1192 шықәса рзы, март 8 аҽны, амш бзиан, иԥхон амра, иҳацеибашьуаз аҷкәынцәа ашәҭқәа ҟәшәаны ҳамҭас иҳарҭон, иргәаладыршәоит аибашьра аветеранцәа, 19 шықәса раԥхьа ари амш ишаԥылоз. Исгәалашәоит, Маврик Џьынџьал дҳаман иҳацеибашьуаз аҷкәын. Март 8 ашьыжьымҭан, ишсгәалашәо сышьҭамзар ҳәоуп. Ус шысгәалашәоит. Абри ашәҭқәа рааӡарҭақәа аҟан Ешыра ҵаҟа. Убрахь џьара ицеит, аха иахьцаз ҳәа исыздыруамызт. Дааит агәилҟаԥшьқәа иманы, ихыҵәҵәаны. Уара, иабалгеи уажәааны сҳәан, шәара шәзын сашьҭаланы сцаны иаазгеит, иҳәеит, исгәалашәоит убри хааӡа. Ари аҭыԥ аҿы рыԥсыбаҩ амадоуп Аԥсны ахьчаразы зхы иамеигӡаз аҳәса афырхацәа аӡәырҩы. Урҭ хашҭра рықәым, есныҳәа раԥхьа арахьоуп иахьааиуа аветеранцәа, дара хырхәоит рҩызцәа рҳаҭгәынқәа рҿаԥхьа. Ҳаҩызцәа аӡӷабцәа анышә иамадоуп абра, иахьа ҳааны рҿаԥхьа шәҭқәак ықәаҳҵар ҳҭахуп. Абас ҳара иҳалагылараны зҭахыз ҳаӡӷабцәа анышә иахьамадоу ҳазегь ҳаизаны абра ҳгылоуп иахьа. Аныҳәамш иацҵан аҳәса аветеранцәа рассоциациа ахыбраҿы. Араҟа дара ирзыԥшын аҳамҭақәа. Ргәырҽанӡамкәа изыргәырӷьаз акы акәхеит ари амш инамадан адесант иалоу Аԥснытәи реидгыла ахьӡала иранашьаз аинрал Ҳараз ихьӡ зху амедалқәа. Арҭ амедалқәа аибашьраан аҳәса иаадырԥшыз афырхаҵареи агәымшәареи ирсимволуп. Абри занашьоу аӡӷабцәа, арҭ аибашьраан ҿырԥшыгас иҳамаз ракәын. Аибашьра ашьҭахьгьы абри ҳҳәынҭқарра ашьақәыргылараҟынгьы аумаӡа аус адызулаз ауп. Иахьагьы ҿырԥшыгас ҳҿар ирымоуп, ҳаргьы иҳамоуп. Гәык-ԥсыкала иахьа ирыдаҳныҳәалеит, иранаҳшьеит абри аҳамҭа. Игәыҟаҵагахаз даҽакгьы, амобилтә еимадара Агвафон ахьӡала аҳәса аветеранцәа ирыҭан аԥаратә ҳамҭақәеи ашәҭқәеи. Март 8 аныҳәа инамаданы Агвафон ацхыраара рнаҭеит 147-ҩык аибашьраан ааха зауз аҳәса. Ари аилахәыра аусзуҩцәа рзы аветеранцәа рыцхраара аҳамҭа аҟаҵара акәӡам иаанаго, уи иҭахаз ргәалашәара амырӡроуп изызку. Сынтәа иҳаӡбеит ацхыраара раҳҭарц ҳаибашьраҿы зхы алазырхәыз, аахақәа зауз аҳәса рыцхыраара. 300 000 рҟынӡа иҟалоит ацхыраара еизакны. Ҳгәы иаанагоит, аҳәса аветеранцәа зегьы рыстатус иҵегьы иҳаракны, иаҳа ахылаԥшра рыманы иҟаларц, ари аҳәынҭқарра мацара акәӡам изуалу, ҳазегьы, акоммерциа иалахәу аиҿкаарақәа зегьы-зегьы абарҭ ирыцхраалароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аветеранцәа, аҳәса зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп ари аныҳәа, агәабзиара рымазаат. Аҳамҭақәа аҳәса рнапаҿы идыркын, дара рхырҿқәа ирнубаалон урҭ шаҟа игәахәагаз. Иҟаҵаз азеиӷьашьарақәа рацәан, аха зегьы ирыԥхьагылан аҭынчра. Арҭ аҳәса рзы уи еиҳау аҳамҭа ыҟаӡам, аҭынчроуп дара ззықәԥоз, изҭахоз рҩызцәа. Аԥсынтәыла иқәынхо зегь аҳәса ишәыдныҳәалазаат абри аҩыза амш, абзиара шәымаз, анацәа мҵәуаат рхәыҷқәа рзыҳәаны, аибашьра ҟамло, абзиара ҟалаат. И чтобы мы сегодня, ещё хочу сказать, такие сплочённые должны быть, должны встать рядом с нашим президентом дорогим, чтобы мы сегодня были его опорой и поддержкой, как во время войны сплочённые, так и сейчас рядом с ним и с нашим народом. Тогда мы будем сильны. Елана Лашәриа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.